Palengke Report. Naimbag abigat mo, Idol Lawrence. Intay mamit amwen ti presyo ti karne ti baka. Itatangal daw iti tiyandaan tayo iti Lawag City. Presyo ti kukod, 320 pesos. Ti metlin meat, 420 pesos ti kada kilo. Lalat, 130 pesos. Ti met paragpag, 320 pesos. Pigar, 330 pesos. Ti met paksiw nga dani ti internal organs naket, 400 pesos. Paksiw nga ordinary, 200 pesos. Ti ipos, 320 pesos. Ken ti para bulalo, ket 320 pesos. Dayta nga rod, Idol Lawrence, ti presyo ti karne ti baka, itatangal daw iti tiyandaan tayo iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G. Tatak IFM.